Assalamualaikum sahabat villa, bertemu lagi dengan saya di channel saya Kinarsiwin. Hari ini saya mau berbagi pijatan atau urut pada area tangan untuk mengatasi batuk. Kemudian untuk detoksifikasi ovarium, kebanyakan wanita banyak mengalaminya ya. Kemudian masalah pada area tumit, seperti nyeri pada tumit. Kemudian untuk nyeri pinggang, agar tidur lebih nyenyak. Kemudian untuk berikutnya adalah agar untuk menetralkan emosi, agar emosi menjadi lebih baik. Untuk gerakannya seperti apa dan pijatannya seperti apa, simak lebih lanjut video ini tetap di Kinarsiwin. Untuk urutan atau pijatan pertama pada area ibu jari, di sini untuk mengatasi batuk, lakukan gerakan pada kanan kiri sebanyak 50 kali. Kemudian untuk masih pada area ibu jari, ini agar tidur lebih nyenyak. Kemudian antara ibu jari dan jari telunjuk, ini untuk mengatasi sakit pada area tumit. Kemudian gerakan berikutnya pada area jari kelingking bagian dalam, ini agar pinggang menjadi lebih sehat. Kemudian untuk gerakan berikutnya, ini adalah untuk detoksifikasi ovarium. Kemudian pada area ini untuk mengatasi emosi, agar emosi menjadi lebih baik. Semoga video kali ini bermanfaat. Sampai bertemu lagi di next video. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.